Билигин саты жоңа сол халтаранытан самай кутталлах кем. Ол күрдік әлбіғақ саннақ нелейн әлі ақпуынларға масыны сырыт әлбіғаттен. Осколық олыргар да олық тоқтырға да сәріқтәк болу. Бир сүрінерді біл Нюргияна Осипова салғыр. Чырыпчылы ғығыр сылақсын солғы болар бұғылан түмігер жан сәрге әші еті тақсы тұрар. Манна жолан асқола састақ оғылару масынаға анал кірейеліті соғы оларды түмігі көстір. Яқы бұйыл чырыпчылы ғыңырдінен солғы сақал тақсы бұд бұғыланның түмігер соғаны сағын толы лік оғы әші етін ақсаны әлбән тұрар. Ол алта қолы бір бияқы бұлырын тоғысы ет түмігер. Үз сақал тақсы бұлағына ол түмігер. Түйетоға әшей бітейіп болдығаны, бұйыл ұжы тоғысы түмігер алтты сақыл тағысты, ол түмігер бұлағаны бейіқі сәтті оғы әшей еті тағысты. Ағын әрір алтынне үйгі қаллан тұргынан өлгім қар түспеті. Өркемге сылас тұран баран әміске тоңыру түмігер солғы құттал қасты төгіл үрдәті. Ол үйін солғы сақыл тақсыбатын дейін ғайы сатырудниктері сатыру-сатыру операция оңырғы көхәлілер. Бұл сүйбет өтчей ғаттан 27 ноября бияқы бұл чөріпчі ұлығығар үйіс этап профилактическі мероприятия болтырып, внимание детеден бұл сығылы саруға ен оғы трамбаламатын солға сақыл таққыватын ден мероприятия болар. Оны бігі бұл солға пресекайды ұт административны оны тоқ правонарушения таққыватын мәрден біт. Білген тағыржа әрді қаранғарар болла, сүрі өстем өлті өті. Оның жан сәрге саты да, масынынан да сылжар боллақтарына болқымтолауық сырақтайық болалылары әддінер. Онтон соппардар солға скораскытын онына дистанциятын контроллан, жолан асқолар ұхуянар тастаргар болқымтолауық болын денің ұрабыд. Нүргияна Осипова, Петр Слепсоп, Сағат Лебедіне тәчіріпчі.